Non pen chiklo jonni jonthom aphrang neli isi Karbi alamarjan kelangtang do. Halabangso alamarjan part 1 abangke neli lang-etlo. Kelang ta lang-etlo, roast ta roast-etlo. Non than thule thatlo labangso alamarjan aphan kopine kelang seletpo ke kave de. It is made only for entertainment purpose. Tangte labangso alamarjan aphan kopi apotsi ke roast nanglo? Athe nangtum eson an nephan nangthan tha. Saidudu asomar atum che-en chedo me lang ma? Labangso alamarjan along abangke lapuson atomo pinak. Apo atum abangke saidudu si kachehang, bonsitame asomar atum abangke aning kachehanglo. Lapen kejui raplo. Chinilo, koson kejuilo. To, arju tha. Actress ahem abang dukpik. Part 1 along ta sai chongdat chot ahem pinak. Non het le keduk atum ke kalilo. Tangte kopi apotsi actress labangso pini labangso pekoklo? Actress ahem abang lapu-an akeduklo, lapu-an akeduklo, apini apekok abang keme soso kali. Oh, Arnam, lapuson akeduk kadokave pen ta pachetang-et tame. Lapen anparta keduk si putangte rup alek si kachingthang. Lapen bros pen ta bari aplang thepo. Ketheklong ateng pulotangte non het si keduk lang atenglo. Oh, laso alang le bon kejunji. Keduk thu-ong amat lang kachething anta sokdun longledetlo. Sintu, sangthate, sangthati, please. Kopi apot mati la-an set ke ho? Pini pen ke chingki nangnelo. Kopi apotlo ho, ajat lam hita chingki chethan si nang ho. Kopi apotlo nang la-an set nangning chepa-oiret ke? Script pen abisi lam ningjedetlo na. Padap het ta nangtum hem ne lok hai ke. Oh, lok hai ta ho. Nang punu lang joklu. Nangpo pen bang raikom apo ke saidudu si kachehang nang kosonsi lok haipo kehangdunlo? Lata lo. Part 1 along Sintu apo aphan ongpo kehang abanglo. Joklu ke sala. Nangthan tha nephan, labangso alamarjan a-script komatlo ketok? Eko po chala nang ong sarthe pen chelang seleren mati ko. Hai, sarbura. Nang saidu aphansi abangke nangsopo ke ong hang serlo. Chethandun he. La-an akesar ta nangsopo aphan chethan rek thema. Hala asarpi kachikrom abang ta koson ne. Lamarjan a-script ketok ta angjirpi kache-en a-script si tok rong le. Komatlo la writer ke? Kengsang pen chiju chombon latum. Raikom abang apo pen chebohong dun amat hem pen damjuilo. Seta raikom ahem pen kebar ke arni thepik lang. Bonta raikom abang Sintu hem keledam ahut an ke ajo jirlolo. कोई सेंस है इस बात का? Sintu hem abangke bang amek jangkliplo. Raikom pen Sintu hem lapu-an ajak kachehelolo. Na kahelolo sitame adap Sintu lang kesok dam ahut ke raikom dak adap prang nangle un. Bonsita non abang raikom hem pen kevang pan arni kethe ahut kevang abangke dak nangkele abangke ajo jirlo. Wah, wah, wah. Lapu-an akangting ahutsi tuwe pen manang dak nangmek kejang tang. Non the-ang-etlo mante. Nangli kopi athe kedo si dak kevang-iklo? Nangli kalilo tiko, nangsopo lo lata. Nang saidu asopo raikom lo. Nang ingjir lang pu thanon. Lang tha jo, jirpekle kachinghon. Anta chephin set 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 lo. Kephin chot kali, kemum si kenangji le. Sopo dangdetlo ke. Lamsam pen than pare ra, chehang damdet si kemelo bo. Lamsam pen nang ingjirpi lang pu thanon non sarpi. Nangtum korte te apok le kopusi nangsomar atum aphan aning pachedok hailo? Hem pen ma korpi? Ne bong tong kevang ma. Kalang titi ne si. Nangtum le jongsi korpi tepo pu kachehanglo pulotangte nangsomar atum ke kopusi kache-en me lang? That, lamarjan ta lake. Lapuson a-script writer ke Karbi Anglong dodedet ta choklo. Kengsang akur chetok rong. Pini abang ta la-an ta chokpo bon. Lasi labangso alamarjan komat ma kelang longtang atum neliphan comment section along nangthan-ik tha. Lasi ne viewers along pen komat ne Christian do pulotangte neliphan nangthan tha. Ingti lapen Teron atum Christian aron pen chedo me ma? Lasi pini video abangke pensi nangtonpo-iklo. Dome thakme kardom. Kurvangthu.